hi la ku fika ka xiyenge lexiya xa ku hi tiva ku luya ngeteni n'wi baza i mani naswona a lava ku yini loko a baziwa. Ku na vamhani vambirhi laha ka miyexe ne va nge le ku trendeni ku trende mhani lava va lava ku baziwa na lava van'wani va ku masipala to province ene a va nyikiwe tifoni ku va ni fonela. Se bona lava va masipala to province ni kwatile hi ku ya hi mina a va huhela ka nongonoko wa mina a ni swi lavi laha ka nongonoko luwa loko nghena yi fanele vulavula timhaka ta wena hinkwato ti twala a ni se ni lava mi tisola ka mina sweswi tisoleni ni twa avuxeni Ahee, minjhani hi pfukile minjhani? ene hi n'wina na ritwa na rihi ma tisolani A ni tisoli. ye hikokwalaho ka yini Hikokwalaho ka ku loko mpfula yi na mati lama nga tshama ma khuluka hi kona ma ha ta famba hi kona. swi nga leswi Swi nga leswi loko mhaka yi se fika makumu leyi a ni mi hlamusela yona mi ni hlamula kahle a yi nge yi ta fikisiwa hi n'wina makumu. hayi mpela ta yi fikisa ni tele swona la mi ready ku ni yi fikisa makumu Ni ready. ni yi fikisa makumu Yi fikiseni. a makumu alright alright mi va twile hi lava va trenda lavaya ne se hi ta kota ku bula na vona hi lava vambirhi lava nge from Giyani tshunelani vanhu va hina mi va lumbetini mi ku i vanhu va hina la ani tshunelani tshunelani loko ku ri va hi n'wina ni va ta kaneta vanhu lava hi ku ri hi nge ri twi loko u ri ka ri nga ri rona avuxeni minjhani Hi pfukile minjhani? hi pfukile miri loko ni chayisa swi ndlisa ku yini Ni ri loko mi chayisa botete mi ni baza. okay a mi lava ni mi baza ku suku yini Loko ni ku mi ni baza a ni lava ku vulavula na n'wina tanihi n'wana bava. tshunela a mi lava ku vulavula na mina langutana a mi lava ku vulavula na mina tanihi leswi ku nga Mi nga n'wana bava mi xivongo xa ka hina baloyi i khalanga. a ku ri sweswo Na ku mi ta ni byela ku xivongo xa ka hina hi xi hlayisa ku yini mara ni na swin'wana la ku ta swi vulavulaka before leswiya swo tala loko ni ku mi ni baza a no pfumala airtime a ni fanele mi ni humese moyeni ni kota ku mi hlamusela. okay na leswiwani mi lava ku ni hlamusela swona mi lava ni mi humese moyeni phela mi le moyeni sweswi A hi sweswo a mi ni humesi moyeni a ni se na mi vona. ya se n'wina mi lava ku endla swa xivongo ka nongonoko Afrika wa vulavula di fana sala mi lunghisa laha hi ku nongonoko Afrika wa vulavula hi tiyimisele ku wu va nongonoko wukulu ma swi vona leswiya swa swivongo hi ta bula kahle hayi ka Afrika wa vulavula ma swi vona ma tisola Hayi na tisola loko ni vulavule emoyeni mara a mi nga ta fika loko ni nga vulanga emoyeni ni nga vulanga swin'wana. kahle mara xiphiqo xa n'wina yini sesi wa mina a ni n'wina mi ri hin'we sesi Mina ni ve na problem laniwani hi ti 17 ta February 2023 ku tima social worker a mutini wa mina ni kombe ku swi sungula kahle mi nga swi sunguli kahle ngopfu hi ku nkarhi wutsongo ma swi vona mara mi swi gege loko ku ri ma swi sunguleni mi kha mi ku gege chapo ni yimise vanhu lani lava ku va vulavula na n'wina ku tima social worker ti 17 ta February a ni lo tshama kaya ku fika movha wu fika wu yima loko wu fika wu yima movha va vuyi va chika vanhu lava va nghena kaya ni va xeweta ni heta ku va xeweta ku yima social nkozi ya muganga kambe ndhuna ya muganga nkozi ndhuna ya muganga ma hi kavanyana hi le studio la a hi hlamuni futhi yana ni mahlweni va ku ndhavini mhani ni a hi ivi ni va xeweta loko ni heta ku va xeweta se va ku va tele ku ta teka vana va lava mbhoni na ntsumi ku foyini vaakelani va n'wina va makhelwani ve ri vana a va hlayisekangi vana mi va tshika va famba hi switarata ene i vana lavatsongo a va pfumeleli ku va famba hi switarata mi ri kona number 2 ve ri n'wina mi tshama abyaleni mi tshama xipotsweni mi nwa mabyalwa bya rixadyambu vana a va tlhogomeriwi va pfumala na wo va swekela vana phakati ka muti ni lavi ku ta tiva ku i mani a nga vula sweswo a nga fona a vula sweswo swi ri ni nwa na yena byalwa ku ri ku ni nwa byalwa hi ku a ni n'wi tiva munhu loyi a nga ta kaya ka mina ni ku se heti na kombela n'wana mhani fambani mi ya teka swilo leswi swi khomekeke ni ta kota ku swi twisisa ku mi vulavula hi yini sweswi laha ni nga kona a ni mi twi
hayi mara matsona ku ncini tindlela ku ri nga peli ni a hi pfumeleni ku sweswo hi nga swi vulavula hi nga ri moyeni ani mara yima mufambisi wa mina na leswiya swa custody ta vulavula hi swona na vona vafambisi va mina lava ka n'wina vaaki tshunela hi ku ntirho lowu se wa n'wina lowu vafambisi lavawani se Rhulani Maluleke a va ri ka tiko wa Shetlheni sweswi i muhumelerisi nkulu ka timhaka ta minongonoko leyi ya ku mahlweni masiku hinkwawo lavawani i mufambisi wa mina i sesi Ruth Mapope na vona i muhumelerisi wa minongonoko kambe leyo hlawuleka muhumelerisi nkulu wa minongonoko leyo hlawuleka ani hundzuka na hala va mi vona va beleni mavoko vafambisi va mina alright se vafambisi va mina mani lava va nga teni va baza hi laha yimani ni sungula hi sesi Rhulani mi ta nyika sesi Ruth ivi sesi Khodani va nghena hi twa ku va ri inkomu nhlekani le ka vayingiseri rhandza ku khensa swinene nseketelo wa vayingiseri lowu va kombaka wona hi masiku hinkwayo ka minongonoko ya hina na ku ta tlhela nakambe hi mi khensa n'wina mhani va ka Miyexe ka riqingho leri mi nga ri endla hi fikile hi tshembekile radio leyi haxelaka mani na mani se hi fikelela munhu un'wana na un'wana so hi fikile ka Miyexe ha khensa swinene ka hinkwenu nseketelo lowu mi hi kombaka wona ta gemeta kwalawani kusuka ka mina hambiswiritano ka ha ri na swo tani leswi hi nga swi lulamisa sweswo inkomu avuxeni vayingiseri i nhlekani mhani va ka Miyexe hi fikile sweswi va nga vula mina a no kumbexani mi muhari wa ka Miyexe kasi hayi mi sesi wa ka Miyexe na vayingiseri lava va hleketa kumbexani pad valungu kavanyeta va n'wi nghenelela moyeni loko phela va yingisela va swi tiva ku ri n'wina kumbexani mi mativana ma swi vona se ni vona ku hambi mi n'wi landza moyeni mara namuntlha swi kahle ku mi swi hlamuseli kahle ku hayi n'wa mi lava swa vubuti na vusisi mi lava ku tiva xivongo i ta mi byela xivongo xa yena mara handle ka swona ha khensa hi tile ka Miyexe hi vone ku swi nge endleki hi famba hi nga zangi hi vulavule na n'wina se ha khensa muyingiseri wa hina ha khensa vayingiseri va hina ku va mi ya mahlweni mi ri karhi mi hi seketela endlani sweswo mi hlonipha nongonoko wa Bullpack mi endle leswi va nga kombela ku ri mi endla swona nongonoko wukulu luwa a hi ngheneli swin'wana na swin'wana ma swi vona va ri a hi ngheneli ku duma hi swona se a hi wu hlonipheni mara hi khenseni na mhani va le ka masipala ti-problem a ti yisiwi ta vana loko va nga tleli kaya a ti yisiwi ka masipala kumbexani kwele ka ma-social work va ta mi pfuna mara handle ka swona hi khenseli sesi Khodani ku na leswi va nga mi khomela swona hina a wu famba ximandlamandla a hi fambi ximandlamandla